IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kunada ano anya tente aglawlaw ket agsublimet laeng ken ka kastamet no rugitam ket per jem daytoy ket tidigra ti umay na idan ken ka kas pa nagselebrar ti PCR month ket ditoy ang nagturong ti grupo ni Police Colonel Jomar Labiano, Provincial Director ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti Barangay Bingao iti Ili ti San Nicolas tapno iti kasta ket isayang kat ti tree planting nagipagpaset iti kameng ti Inppo Force Multipliers ket ti Philippine Coconut Authority ano sa dinno ket isudat ti nangipaay ti maymula a coconut seedlings. Dati tree planting tay bigat Sir Lawrence ket inline ket dati panang celebrar tayo iti 31st Police Community Relations Month. Ket initiated iti Ilocos Norte Police Provincial Office nga indadaolwan iti inhuton tay nga Provincial Director ni Police Colonel Jomar Q. Labiano iti Picado Office ken iti San Nicolas Municipal Police Station. Sa nakipaset ito'y iti Bingao National High School ken Bingao Elementary School ken dagitaya kabangnibang barbarangay ito'y parte iti barangay 18, 19, 20 ken 21. Mainaig iti daytoy ket nakipagpaset pa iti kameng ti KK San Nicolas nga isuti ng sarabo kini Manong Sorbetero. Deti imula tayo nga sangagasot nga niyog ket naggapo iti Philippine Coconut Authority ket babaen iti nagbalaygi nga coordination tayo ket partnership tayo kanyada ikantay nga rod iti sangagasot nga bilang iti coconut trees ngimbula tayo. Kabayatan na embasing ket ti PCR San Nicolas nga adubay ti maangay nga aktibidad para iti PCR Month 2026. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.